administradores do posto administrativo Ipasebe, Oesilo, Nifibe i Pante Makasar, ba komunidade tomak ne'ebé mai halibur an iha ne'e, boa tarde ba imi hotu. Iha 2003, komandante ida husi Nasoins Unidas naran Elias, bainhira atu transforma, atu kria PNTL, iha momentu ne'e ha'u atan hanesan Ministru Interiór. Se komandante Elias hodi liafuan rua. Ida mak ne'e, East Timor Police Force, ETPL. Ida fali mak ne'e, PNTL, Polísia Nasionál de Timor-Leste. Nia husu ba ha'u atu hili liafuan rua ne'e ida ne'ebé mak di'ak mai Timor. Ha'u dehan PNTL. Tanba ita Timor-Leste konsidera lian portugés hanesan língua ofisiál, também ho ita-nia ligasaun boot ho Portugal, liuhusi kolonizasaun, ha'u dehan lae, liafuan ida-ne'e mak loos ba ita-nia polísia. Iha momentu ne'e, Nasoins Unidas bainhira entrega PNTL mai governu Timor-Leste, forsa ida ki'ik, la iha organizasaun, polísia sira la koñese lei. Entaun ita hanesan labarik ki'ik ida, ita tenke hanorin oinsá mak atu la'o, oinsá maka atu sai boot. Nu'udar líder ba Timor-Leste, ha'u orgullu. Orgullu haree instituisaun PNTL bele sai instituisaun ida ke boot tebes iha Timor-Leste. Instituisaun ida ho nia membrus ke agora atu hala'o orden ho lei, nia sira tenke hatene saida maka lei para atu bele aplika. Ne'e avansu ida ke boot tebes, i ha'u husu ba PNTL sira hotu atu mantein nafatin orden no dixiplina, atu mantein ierarkia, ne'e importante ba ita-nia forsa seguransa. Señór Ministru, ha'u sei la ko'alia barak tanba ita-nia ajente sira, ita-nia membrus da PNTL sira, sira simu mós udan barak tebes. Maibé ha'u hakarak dehan de'it buat ida, Señór Ministru. Iha Oekusi, ita-nia fatin sira ne'ebé oras ne'e PNTL bá, hela bá, fatin sira-ne'e ladún di'ak, presiza ita hadi'a. Ha'u ohin dadeer-saan, ha'u bá vizita fatin ne'ebé ita sei harii Companhia de Brigada de Operações, Batalhão de Operações Ne'e duni ho mós kuartél ida-ne'e, ho tan kuartél URP nian. Kuartél URP nian, kuartél ida ke istóriku. Tanba ne'e eis-Sekasa 11, husi ne'e maka sai komandante Hermenegildo Alves, bá to'o iha Taibesi, i ami hamutuk halo kontragolpe, hodi hakotu podér koloniál iha Timor, iha 20 de agosto de 1975. Entaun, kuartél ne'e kuartél istóriku, i nune'e, Señór Primeiru-Ministru, ha'u-nia kompromisu maka ne'e, ha'u hatene katak ami iha autonomia, maibé la iha autonomia. ba osan balu para atu hadi'a kuartél PNTL nian iha Oekusi, atu hadi'a kuartél de Batallaun de Operações de Ordem Pública, i mós ba ita-nia Unidade de Patrulhamento de Fronteira. Ha'u hatene katak iha Naktuka iha mós instalasoens balu ke administrasaun anteriór husik hela, ita tenke kontinua instalasoens sira-ne'e. Ami prontu atu kontribui ho osan uitoan, ita junta meius para ita oinsá bele kria kondisoens di'ak ba ita-nia polísia sira para atu servisu. Tanba ita labele ezije de'it polísia atu servisu. Polísia atu servisu, nia tenke iha meius. Nia tenke iha kareta, nia tenke iha rádiu, nia tenke iha fardamentu, nia tenke iha kalsadu. Só hanesan ne'e maka nia bele servisu di'ak. Ha'u-nia reforma ke ne'e de'it, obrigadu boot ba señór ministru bele mai to'o iha RAEOA. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, no komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.